A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac gamh nziex nyei jauv. Oix naaic gaax meih, meih gamh nziex haaix nyungc? Mbuo mouz laanh mienh zungv maaih mbuo gamh nziex nyei jauv nyei, mv baac se m'nziex maiv nangc doix fai maiv nangc dongh. Mv zeiz daaih dongh wuov nyungc gamh nziex fai fih hnangv nyei hnangv orqc. Mv baac mouz laanh mienh zungv maaih gamh nziex nyei jauv. Aav dangh mbuo gorngv deix jauv mv baac jaa-ndaangc oix gorngv nor mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac. Mbuo gorngv taux ndau waac hoc fai hauh. Mbuo gorngv mbu'ziex, maaih deix gorngv haux orqc, maaih deix gorngv ih hnoi se doix zuqc haaix norm hoc fai ih hnoi se haaix norm haux. Haux se Janx-Kaeqv gorngv hauv. Hauv se benx nor mbuo mangc ninh mbuo ih hnoi se haaix norm hnoi, haaix norm hlaax wuov, dongh naaic se mbuo gorngv hoc. Ih zanc se 8 hoc fai ih zanc se 8 hauh fai 8 haux wuov, mbuo mienh hnangv nor gorngv orqc. Hnangv nor Janx-Kaeqv gorngv hauv, leih maiv nangc go nyei fai mbuo mienh zorqv ninh mbuo daaih gorngv yaac mv hiuv lorqc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuqc mbuo nzuonx daaih maiv nzauh gaax. Yesu ganh gorngv dongh nzauh gaax. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux oix naaic gaax meih, meih gamh nziex haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo mienh se maaih ziex nyungc jauv bun mbuo gamh nziex. Aengx maaih ziex nyungc jauv dongh mbuo ganh gamh nziex ndaangc. Maaih deix se nzengc-nzengc camv lorqc yie buatc. Mbuo mienh gamh nziex se nzengc-nzengc maiv gaengh taux nyei sic, maiv gaengh cuotv nyei sic, mbuo ganh jaa-ndaangc gamh nziex ndaangc mi'aqv nyungc wuov. Maaih deix mbuo jaa-ndaangc gamh nziex ndaangc, gamh nziex ndongc haaix lauh, ndongc haaix kouv, mv baac taux ziangh hoc maaih deix zuqc buangh nyei. Naaiv se beiv hnangv ndau wuov mbuo mingh lorz ndie-sai nyei ziangh hoc, liuz ndie-sai dunx jienv mbuo gorngv oix zuqc mingh paaix ga'sie fai mingh paaix mbuo nyei buoz fai mbuo nyei zaux, paaix haaix norm dorngx yaac zeiz. Se gorngv mbuo hiuv liuz ziangh hoc nor mbuo nzauh aqv, gamh nziex jienv ndaangc aqv. Mv nyungc gamh nziex se gamh nziex dongh waac mv gaengh taux, mv baac mbuo gamh nziex liuz, gamh nziex mv gamh nziex mbuo yaac oix zuqc buangh nyei, mv baac mbuo yaac daaih gamh nziex nyei. Aengx maaih yietc nyungc se benx ndau waac mbuo ganh hnamv daaih nziex sic oix hnangv nor cuotv mv bei. Nzunc baav haiz jangx gorngv mbuo mingh buangh mv laanh mienh weic oix gorngv taux mv nyungc jauv, mbuo ganh hnamv aqv, nziex aav dangh ninh hnangv nor gorngv, se gorngv ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv ninh hnangv wuov gorngv, mbuo zuqc hnangv deix nor dau, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaiv mbuo ganh gamh nziex jienv ndaangc. Nyungc baav mbuo mingh taux mienh wuov, mienh zungv mv hnangv nor gorngv, fai mienh mv longc mbuo nyei dorngc, fai mv caux mbuo nzaeng haaix nyungc, nduov mbuo baeqc baeqc gamh nziex, mv baac sic cuotv daaih mv doix mbuo gamh nziex nyei jauv. Mbuo duqv jiex nyei saah? Ziex nzunc mbuo ganh hnamv haic, mbuo ganh hnamv liuz haeqv mbuo ganh gamh nziex, mv baac sic cuotv daaih mv hnangv mbuo gamh nziex wuov ndongc naaic gamh nziex. Maaih deix se jangx mbuo zoux la'haaix nyungc sic mbuo ganh nyei hnyouv naaic mbungh jienv ndaangc, gamh nziex jienv ndaangc, hnamv camv jienv ndaangc, dongh naaiv yaac haih hoic zuqc mbuo. Aengx maaih deix se jangx mv gaengh taux norm dorngx mv baac mbuo gamh nziex jienv ndaangc. Naaiv se mbuo gamh nziex ndaangc nyei jauv. Mbuo mienh mouz laanh mienh zungv maaih dorngx gamh nziex, maaih ga'naaiv bun mbuo gamh nziex. Se gorngv beiv hnangv ih hnoi mbuo oix zuqc mingh lorz ndie-sai, mbuo mv hiuv gorngv mbuo benx haaix nyungc, mbuo za'gengh haiz ga'sie mun gormx fiungc aqv, mbuo mingh lorz, mbuo nzauh heix jiex aav dangh mingh lorz liuz oix zuqc bueix fai? Se gorngv mingh lorz liuz ndie-sai oix zuqc bueix ndie-sai biauv, mbuo ziouc mv duqv nzuonx biauv aqv. Fai aav dangh ndie-sai gorngv, Ov, meih nyei ga'sie ziangh ga'naaiv, meih ga'sie ziangh la'bieiv, meih nyei ga'sie ziangh orv-lengh, oix zuqc paaix. Fai meih ga'sie maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov dorngc bieqc daaih, oix zuqc longc ninh mbuo nyei douz buov fai? Mbuo ganh hnamv jienv ndaangc, gamh nziex jienv ndaangc orqc. Maaih deix mienh haiz haaix ndau mun yaac baac ninh mbuo gamh nziex gau, aav dangh benx zuqc domh baengc, benx zuqc hieh baengc. Dongh nyungc gamh nziex hoic mienh camv. Se gorngv meih jaa hnamv camv, meih ziouc jaa gamh nziex. Maaih deix beiv hnangv yie ih hnoi yie oix zuqc dorh fu'jueiv mingh lorz horqc dorngh. Mv hiuv duqv hnangv deix nor lorz, hnangv deix nor gorngv, mingh buangh haaix dauh liuz hnangv deix nor gorngv mbuo yaac mv hiuv. Mbuo yaac gamh nziex jienv mingh. Maaih deix mbuo cuotv jauv go nyei dorngx, mbuo yaac gamh nziex lorz mv buatc dorngx. Mingh taux ninh mbuo dorngx hnangv haaix nor mbuo yaac mv hiuv. Hnangv maaih deix ziangh hoc mbuo mingh lorz mienh naaic, mbuo mv gaengh taux jiex mienh nyei dorngx, mv gaengh buatc jiex mienh nyei biauv, mbuo ganh jaa-ndaangc hnamv aqv. Nziex ninh mbuo nyei biauv se hlo nyei, nziex ninh mbuo biauv se hlang nyei, ninh mbuo biauv se siqv fai maeng fai baeqc fai, fai ninh mbuo nyei biauv i nzangh fai buo nzangh, fai ninh mbuo yiem ndau, fai ninh mbuo nyei biauv nitv mienh nyei biauv fai, ninh mbuo nyei biauv se ting hnangv nor yiem, gaengh hnangv wuov nor koi. Mbuo ganh jaa-ndaangc hnamv ndaangc nzengc. Naaiv mbuo yaac gamh nziex jienv ndaangc. Maaih deix mbuo oix zuqc mingh lorz hungh jaa, mbuo mingh zoux sou nyei jauv, mv gunv mingh tengx fu'jueiv zoux cuotv seix nyei sou, fai mingh nqaapv fangx daaih zoux mbuo nyei guoqv zaangc nyei sou, zoux haaix nyungc yaac baac mbuo gamh nziex jienv mingh aqv. Maaih deix zungv maiv gaengh mingh, gamh nziex jienv ndaangc, bueix zungv bueix mv njormh. Hiuv duqv gorngv njang hnoi fai hnangv hnoi mbuo oix zuqc mingh haaix norm dorngx lorz haaix dauh, mbuo nzauh gamh nziex jienv ndaangc. Naaiv se benx mbuo mienh gamh nziex nyei jauv. Mbuo za'gengh maaih ziex nyungc haeqv mbuo, hoic mbuo, zoux bun mbuo gamh nziex. Weic naaiv Ziouv ninh maaih waac mbuox mbuo, ninh gorngv, Yie yiem lungh gorn zorqv meih, yaac yiem ndau-beih go jiex nyei dorngx heuc meih daaih. Yie gorngv, Meih zoux yie nyei bou, yie ginv meih daaih yaac maiv guangc meih. Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih, weic zuqc yie, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, nanv meih nyei mbiaauc jieqv buoz. Se dongh yie gorngv mbuox meih, maiv dungx gamh nziex, yie oix tengx meih. Mienh muoz-doic aac, naaiv bun cing gorngv taux haaix nyungc jauv? Naaiv se bun cing gorngv naaiv dauh Lungh ndau nyei Ziouv, naaiv dauh maanc muotc nyei Ziouv, benx dongh waac hiuv duqv yie yaac hiuv duqv meih. Ninh yiem lungh gorn, yiem ndau-beih go jiex nyei dorngx heuc meih daaih, zorqv meih daaih. Liuz heuc mbuo zoux ninh nyei bou, heuc mbuo zoux ninh nyei mienh. Liuz ninh ginv meih daaih, liuz ninh gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie maiv guangc meih. Mv zeiz hnangv mbuo mienh ginv ziangx mv baac mv longc, ziex nzunc mbuo mingh ginv lui-houx, ginv ga'naaiv, ginv biouv, ginv lai, zorqv norm nanv nanv lorngx lorngx, aengx buatc ganh norm gauh nzueic, aengx zorqv norm an jiex, aengx zorqv ganh norm daaih. Ziouv se mv zeiz dongh nyungc Ziouv. Ninh benx ginv mbuo daaih liuz ninh yaac maiv guangc mbuo. Ninh ginv nyei ziangh hoc ninh mv zeiz buatc mbuo longx nzengc, ninh se buatc mbuo maaih dorngx waaic, maaih dorngx huv, maaih dorngx butv gaeng, maaih dorngx butv gaeqv, maaih dorngx gaeng gongx jiex, maaih dorngx ndortv daaih zuqc ndau zuqc la'bieiv liuz lopc mingh yaac maaih. Maaih deix se zuqc ga'naaiv ceix ceiv liuz, maaih ga'naaiv baqv jienv yaac maaih. Maaih deix se buatc mbuo maaih njimv ndaauv nyei, ninh yaac buatc nyei, mv baac ninh ginv daaih liuz ninh gorngv ninh maiv guangc. Ziouv ginv mbuo daaih mv zeiz weic mbuo benx kuv mienh. Ziouv ginv mbuo daaih weic ninh hnamv mbuo. Liuz Ziouv aengx gorngv, hnangv nor ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx gamh nziex. Zuqc hnyungv zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv caux meih yiem. Ziouv oix caux meih yiem. Hnangv naaic meih mv dungx gamh nziex, mv dungx hnyouv namx, weic zuqc mv dauh Ziouv zoux meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se mbuo sienx duqv nyei waac. Ninh gorngv ninh oix baav jienv mbuo, ninh longc baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Bun cing gorngv mbuo yangh nyei jauv, maaih ziangh hoc mbuo haih ndorpc, maaih ziangh hoc mbuo haih king, maaih ziangh hoc mbuo haih mau. Mv baac Ziouv gorngv ninh oix longc ninh nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Ninh hnangv nor laengz waac bun meih. Ninh gorngv, weic zuqc ninh se benx Tin-Hungh, hnangv naaic ninh oix nanv jienv mbuo nyei mbiaauc jieqv buoz. Se gorngv mbuo benx ninh nyei mienh, ninh gorngv, maiv dungx gamh nziex, yie oix tengx meih. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Ninh longc ninh nyei mbiaauc jieqv buoz. Ninh nyei mbiaauc jieqv buoz se benx baengh fim nyei. Mv zeiz gorngv hnangv mienh nor hnyouv pien, mba'nziu pien, hnyouv jieqv. Ninh oix longc ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nanv jienv meih nyei mbiaauc jieqv buoz. Mienh muoz-doic, gorngv taux naaiv mbuo buatc yietc norm fangx zeiv fai? Se gorngv mbuo ken fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc longc buoz-guai, zeiz nyei se mbiaauc jieqv buoz se benx buoz-guai. Dongh jieqv buoz mbuo aengx oix zuqc mingh ken jienv fu'jueiv nyei buoz-guai wuov bung. Fu'jueiv nanv mbuo nyei buoz caux mbuo nanv fu'jueiv nyei buoz, haaix dauh nanv gauh jienv? Se gorngv kungx bun fu'jueiv nanv mbuo nyei buoz, aav dangh ninh haih bungx guangc, aav dangh ninh haih ndorpc, dangh ninh nanv maiv jienv. Mv baac se gorngv mbuo domh mienh nanv jienv fu'jueiv nyei buoz, nanv jienv ninh mbuo seix jaang, mbuo zungv maiv haih bungx ndortv, maiv haih bungx guangc, zeiz nyei saah? Hnangv naaic Ziouv ninh gorngv, yie oix longc yie nyei mbiaauc jieqv buoz nanv jienv meih nyei mbiaauc jieqv buoz, bun cing gorngv maaih norm hnoi mbuo haih leih nqoi fai piatv ndutv Tin-Hungh nyei buoz. Naaiv Ziouv laengz waac bun meih. Dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Sienx Ziouv zingh duqv baengh orn, mienh muoz maiv dungx faix youh. Maaih mienh camv sienx Ziouv daaih za'gengh duqv njoux, Ziouv bun mbuo dauh dauh baengh orn. Muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung mbuo aengx gorngv taux gamh nziex nyei jauv naaic gaax meih, meih gamh nziex haaix nyungc ga'naaiv? Maaih deix mienh gamh nziex gaengh gueiv, gamh nziex saeng-kuv hieh zoih, gamh nziex naang sapv. Maaih deix mienh gamh nziex wuonh baengc. Maaih deix mienh gamh nziex mv maaih zinh nyaanh. Maaih deix mienh gamh nziex mv maaih mengh, fai maaih deix mienh gamh nziex maaih mengh nyei mienh. Mbuo duqv jiex nyei fai? Se gorngv mbuo mingh lorz dongh waac mv zeiz mengh hlo nyei mienh nor, mbuo haiz haaix zanc jiex jauv gorngv waac duqv nyei. Mv baac da'faanh mbuo maaih haaix nyungc sic oix zuqc mingh lorz maaih mengh maaih hoc nyei mienh, mbuo gamh nziex. Mbuo haiz mv oix mingh, mv oix buangh, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv deix nor caux ninh mbuo gorngv haaix nyungc waac. Maaih deix mienh se haaix jangx mbuo m'sieqv dorn mienh, se gorngv mbuo maaih jienv sin, mbuo yaac gamh nziex yungz gu'nguaaz nyei jauv kouv, ndutv sin nyei ziangh hoc mv hiuv duqv ndongc haaix nyei aqc. Fai mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh, mbuo yaac gamh nziex taux lorz mv duqv ziangh horngh nyei mienh. Maaih deix mienh yaac gamh nziex dorng jaa zaih. Maaih deix mienh gamh nziex fu'jueiv maiv ziangh horngh, maiv haih zoux mienh. Maaih deix mienh gamh nziex gaeng-zuangx mv benx, mv haih hlo, butv gaeng lo haaix, siou mv jiex. Gamh nziex saeng-kuv butv wuon daic. Gamh nziex ziex cin ziex baeqv nyungc nyei dongh mbuo mienh gamh nziex nyei jauv. Mbuo mienh haih gamh nziex. Gamh nziex fu'jueiv cuotv wuov naaiv mingh zoux sic mv benx, mingh go mbuo domh mienh yaac nzauh yaac guaax hnyouv, mbuo yaac gamh nziex. Maaih haaix nyungc dongh waac zoux bun mbuo mv gamh nziex? Maaih deix mienh gamh nziex zuqc haih hoic bun mbuo benx hnyouv nyei baengc. Mbuo maiv haih bungx guangc, mbuo maiv haih bungx fong, mv gunv Ziouv ndongc haaix laengz waac mbuo yaac haiz sienx mv duqv. Da'faanh meih se sienx Ziouv nyei mienh, meih mv bungx hnyouv Ziouv, meih corc zanc-zanc nzauh jienv gamh nziex jienv, haaix zanc yaac gamh nziex jienv yiem, bun cing gorngv meih mv gaengh duqv bungx nqoi daaih, haih hoic zuqc meih nyei maengc. Ziouv maiv oix bun meih hnangv nor. Se gorngv mbuo maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo seix mangc gaax. Se gorngv mbuo heuc gaax m'dauh Ziouv, dongh ninh gorngv ninh yiem lungh gorn zorqv meih daaih, yiem ndau-beih go jiex nyei dorngx heuc meih daaih, bun cing gorngv ih zanc meih mv hiuv duqv ninh, mv baac naaiv dauh Ziouv ninh hiuv duqv meih nyei. Mv gunv meih mv haiz jiex ninh nyei waac, meih mv haiz jiex ninh nyei kuv fienx, mv baac naaiv dauh Ziouv ninh hiuv duqv meih ih zanc, ih hnoi, ninh ziouc bun deix waac taux meih nyei normh. Mv gunv meih longc haaix nyungc muangx, ih zanc meih haiz bun cing gorngv naaiv Ziouv caux meih gorngv waac. Ziouv longc ninh nyei waac bun mienh gorngv cuotv daaih liuz, mbuox meih gorngv, m'dauh Ziouv ninh ginv meih daaih, ninh laengz maiv guangc meih. Ninh se daaih heuc meih mv dungx gamh nziex oc. Yie longc yie henv nyei buoz caux jienv baengh fim nyei buoz baav jienv meih. Da'faanh Ziouv heuc mbuo maiv dungx gamh nziex, mv baac mbuo corc gamh nziex bun cing gorngv mbuo mv oix sienx ninh nyei waac. Ninh gorngv heuc mbuo bungx hnyouv maah, mv dungx gamh nziex, mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Mv baac mbuo haiz bungx maiv duqv. Yie oix zuqc nanv jienv nzauh, yie oix zuqc qam jienv nzauh, yie oix zuqc zanc-zanc jangx jienv, linc jienv bun ninh nzauh nyei. Liuz naaic gaax mbuo duqv haaix nyungc nyei fai? Se gorngv mbuo mv muangx, mbuo yaac hnangv naaiv nzauh jienv mingh, gamh nziex jienv mingh. Gamh nziex nyei sic hoic zuqc mbuo fai ceix zuqc mbuo nyei maengc? Meih hiuv nyei, gamh nziex nyei sic zoux bun mbuo mienh maiv maaih daamv. Gamh nziex nyei sic hoic zuqc mbuo mienh nyei hnyouv, hoic zuqc mbuo mienh nyei maengc. Ziex nyungc zoux bun mbuo gamh nziex. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih mbuox mbuo, maiv dungx gamh nziex weic zuqc Ziouv caux meih yiem. Zoux hnyouv ga'naaiv Ziouv caux mbuo yiem mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc naaiv dauh Ziouv se benx lungh ndau nyei Ziouv, benx maanc muotc nyei Ziouv, benx mienh maanh nyei Ziouv, benx nyungc-nyungc gorn-nyuonh nyei Ziouv. Dongh naaiv dauh Ziouv caux meih yiem nor, meih aengx gamh nziex haaix nyungc? Mbuo zoux domh mienh nyei mienh ziex nzunc mbuo buatc fu'jueiv gamh nziex maiv horpc zuqc gamh nziex nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo mv buatc jiex, ninh mbuo mv buangh jiex, ninh mbuo cingx daaih gamh nziex. Mbuo domh mienh gorngv mv zuqc gamh nziex, ga'naaiv hngongx gamh nziex hnyouv ga'naaiv laeh. Fu'jueiv gamh nziex weic zuqc ninh mv buangh jiex. Mbuo baamh mienh fih hnangv nyei, mbuo mv buangh jiex nyei sic mbuo gamh nziex. Maaih deix gamh nziex ndaangc, maaih deix ih zanc gamh nziex, buangh jienv nyei yaac gamh nziex. Dongh gaengh buangh nyei mbuo yaac gamh nziex, aengx buangh jiex daaih nyei jauv yaac gamh nziex jienv yiem. Dauh baav haeqv duqv siang jiex ndaangc, maaih gamh nziex nyei jauv haeqv jienv mbuo. Hnangv mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo oix zuqc hnangv deix nor zoux. Maaih deix gorngv wuonh ndaix fai wuonh dorngc, mbuo oix zuqc heuc wuonh, oix zuqc zoux wuonh zeiz nyei saah. Fai maaih deix oix zuqc jaiv heiv weic zuqc mbuo gamh nziex jiex jaax mingh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv caux mbuo yiem, mv gunv lungh muonz zanc mbuo yangh jauv mingh haaix, mbuo ganh nduqc laanh mienh, mv baac mbuo hiuv duqv maaih Ziouv caux mbuo yiem, mbuo ziouc mv gamh nziex. Se gorngv yie oix zuqc mingh zoux mv deix gong, zoux mv deix sic, yie hiuv duqv gorngv Ziouv caux jienv yie yiem, yie mv zuqc gamh nziex. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo gamh nziex se bun cing gorngv mbuo maiv gaengh dunh yunh fai mbuo maiv gaengh maaih dongh wuov horpc zuqc maiv gamh nziex nyei hnyouv nor, mv nyungc hnyouv se mbuo maiv gaengh hiuv duqv zien nyei jauv, zien waac, zien leiz. Zien leiz se dongh naaiv. Ziouv gorngv, Yie, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, nanv meih nyei mbiaauc jienv buoz, se dongh yie gorngv mbuox meih, maiv dungx gamh nziex, yie oix tengx meih. Ziouv gorngv nzunc yaac gorngv nzunc, mbuo hiuv nyei fai? Gorngv ndongc haaix nyei camv. Yiem Ging-Sou gu'nyuoz yie gorngv taux gamh nziex nyei jauv, yaac gorngv mbuox mbuo maiv dungx gamh nziex bungx hnyouv. Mv dungx gamh nziex oc, yie oix tengx meih. Mv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Gorngv cietv baeqv lengh nzunc weic zuqc Ziouv hiuv duqv mbuo mienh se gamh nziex. Maaih deix mv kang sic mbuo gamh nziex, mv baac dangh Ziouv tengx jienv mbuo jiex liuz aqv, jiex liuz mv kang. Mbuo aengx mangc jienv wuov ndaangc nyei dongh mbuo mv gaengh buatc nyei jauv gamh nziex jienv ndaangc aqv. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Mv baac se gorngv mbuo gamh nziex jiex ndaangc bun cing gorngv meih mv bungx hnyouv, meih yaac mv sienx gorngv mv dauh Ziouv caux meih yiem, meih yaac mv sienx gorngv ninh gorngv nyei waac zien, meih yaac mv sienx gorngv mv dauh Ziouv za'gengh maaih, meih yaac mv sienx gorngv mv dauh Ziouv haih tengx meih, meih cingx daaih gamh nziex. Se gorngv meih hiuv dingc gorngv dauh Ziouv caux meih yiem, dauh Ziouv gorngv nyei waac sienx duqv nyei, ninh laengz nyei waac za'gengh kaux duqv nyei, ninh gorngv nyei nyungc-nyungc zien nyei, mv zeiz gorngv nduov yie, nor yie ziouc bungx hnyouv ninh. Se gorngv mbuo bungx dingc hnyouv sienx ninh nor, gamh nziex nyei jauv ninh ziouc manc-manc zoqc jienv mingh. Mv zeiz liemh zeih haih nzengc fai maiv gamh nziex. Weic zuqc baamh mienh oix zorqv cuotv mv gamh nziex nyei hnyouv naaic ninh maiv haih zorqv. Gamh nziex mv baac zoux jienv mingh, gamh nziex mv baac borngz jienv mingh, mbuo ziouc haih borngz duqv hingh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih yietc dauh gamh nziex nyei mienh, oix mbuox meih gorngv dauh Ziouv ninh laengz ziangx ninh caux meih yiem, ninh oix baav jienv meih, ninh oix nanv jienv meih nyei buoz. Ninh gorngv heuc meih mv dungx gamh nziex, ninh oix tengx meih. Da'faanh ninh laengz liuz waac, mbuo laengz bun ninh tengx, mbuo ziouc mv zuqc ndongc waav nyei yietc zungv mbuo ganh hlorpv jienv, mbuo ganh hlorv jienv gamh nziex, hlorv jienv nzauh. Mv gunv ih hnoi meih nzauh haaix nyungc jauv, jangx jienv oc, Ziouv caux meih yiem. Ih hnoi meih nzauh njang hnoi nyei jauv, Ziouv hiuv duqv. Njang hnoi Ziouv yaac caux meih yiem, ih hnoi Ziouv yaac caux meih yiem. Weic zuqc Ziouv ninh buatc ih hnoi nyei sic, njang hnoi nyei sic, hnangv hnoi nyei sic, dieh norm hlaax nyei sic, dieh norm hnyangx nyei sic, Ziouv buatc mi'aqv. Ziouv hiuv nzengc yietc zungv nyei hnoi-nyieqc, yietc zungv nyei hnyangx-soux, caux mbuo nyei yietc zungv sic yiem Ziouv nyei m'zing ndaangc, yiem Ziouv nyei m'zing ndiev. Hnangv naaic mv maaih haaix nyungc dongh wuov ninh mv hiuv, ninh mv buatc. Nyungc-nyungc ninh buatc ninh hiuv nyei. Hnangv naaic Ziouv gorngv ninh oix tengx meih. Hnangv naaic meih gunv bungx hnyouv naaiv dauh Ziouv. Se gorngv meih mv gaengh heuc jiex ninh fai mv gaengh duqv sienx ninh, meih seix heuc gaax naaiv dauh lungh ndau nyei Ziouv aqv. Zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc naaiv dauh Ziouv zungv oix muangx haiz meih jouh nyei waac, yaac za'gengh a'hneiv nyei daaih tengx meih oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic nor, tov Ziouv caux meih mbuo dongh yiem, bun mbuo baengh orn nyei, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc jiex ndaangc oc. Ziouv zanc-zanc Ziouv zuov hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamh zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem Ziouv nzangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx, hnamv maiv mueic jiex, hnamv maiv zeiz doqc, hnamv maiv zoux maux, hnamv maiv sienx fim, hnamv zuqc ziex leih maiv jiex jiex siev, hnamv zipv nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz, hnamv Diex duqv kouv maiv noic maaih qaqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.